Swrangchati nai tongnai lukurokno belai belai kheno hambai tai chibai yapharo. Chwng tini oro phai sok phaikha Kamalpur College o. Hwnkhe jotono saimano nai tongnai lukurokno je script no twiwi, Kokborok Roman script eba khai Devanagari thainwi no twiwi belai kheno kok banglaijak, hwnkhe chwng tabuk Kokborok rwng swrwngnai rokni thani chwng borok bahai nai, bahai hinkhe borok thani kwlai wngjak ba bahai hinkhe kwlaiya wngnai, abono chwng kok salainani bagwi chwng tabuk Kamalpur College o phai sok phaikha, norok nai tongdi chwng bai baksa. No twi kok banglai tongmani Devanagari eba Roman script, abono norok bobono support khai, bobo bai hinkhe norok rwng swrwngnani kwlai wngnai. Chini Kokborok no twi chwng je pori tongo tabuk, omo Devanagari ba Bangla bai hinkhe chwng kisa phano gosi manya. Chwng Roman script bai no wngna nango, omo Roman script bai no tongna nangnai. Tamoni hinkhe chwng Bangla ba Hindi ba Sanskrit omo bai jodi khlai kha hinkhe chini bagwi belai no problem wngwi thangnai. Hwnkhe Roman script bai toni kha hwnkhe chwng belai no swrwngthai, belai no swithai, belai no swinani ba sohoj ba easy wngnai. Hwnkhe aboni bagwi hino chini Kokborok no onno language bai khlaiyawi Roman script bai tonithung tai tongthung, chwng omo bai no swrwngnai. Se berai ni chanai, karon ta je chwng pori phaimani Roman script bai kwchalo teisa Devanagari okhor eba Sanskrit script bai swikha hinkhe chini bagwi belai no wngnai, chaya wngnai, tamo hinkhe chwng Roman script ni simi no pori phaimani, Roman script bai hinkhe teisa belai chanai. Hinkhe chwng tabuk je next generation phainai borok to aswk sai manglak. Bahai khe wngno tamo wngno hwnkhe chwng agi chai phuni simi bo pori phaijakya Kokborok wngo Devanagari okhor bai hinkhe chwng college o kawi si Roman script bai ma pori phai hinkhe aboni bagwi je phainai borok bagwi bo kosto wngnai ta Devanagari okhor bai hinkhe. Rik bai basa bai hinkhe kisa mo tugui thango, bo swina bo chwng belai no tough wng thango chini bagwi mo Kokborok bai jotono swina thangkha hinkhe. Jotono Roman bai hinkhe chwng belai no chini bagwi easy wngnai, teisa chwng swithani bo kaham khe swi mano. Bebak jaga sathani bo chini bebak no mane chini pronunciation bo kaham khe no wng mano tei swithani bebak jaga no. Hinkhe chwng mo Roman script bai no chwng support khaio mo je Kokborok no mo tei khe swijak khe. Chwng college o kasawi se chwng Kokborok subject ni twiwi chwng pori mano. Hwnkhe chwng mane directly phaiya khani je college o phai chwng pori phaimani chini bagwi belai kisa tough wngjago chwng. Because chwng chwrai phangsini simi no chwng porijakya, chwng chini tamsanai group hwnkhe language group hwnkhe chwng Bangla, English amtwi khe mangsi chwng pori phaio. Hwnkhe jotono je tabuk phainai rok mane je chwrai rok ni bagwi jotono Kokborok jotono subject tongkhai mane school ni simi no chini bagwi belai easy wngnai tamo. Hwnkhe tai jotoni script khai? Script jotono Roman script bai jotono khlai khai belai chanai chini bagwi. Obo hai hwnkhe to chwng je haphang ni bebak tongnai chini eko kuchuk beremo tongnai rok. Montri songno chwng koimung rio je borokno chini je mo Roman script o mo borok khlaijak thung chini easy ni bagwi, chwng swinani bagwi tei bebak chini je phainai generation chwrai rokni bagwi kaham wngnai amo chini bagwi jotono mane class 1 ni simi jotono wngkha tongkhai pori Kokborok tongkhai subject belai chanai ta chini bagwi. Alak chwng protest ma khailainai abo. Chwng protest ma khainai abo.